Tini sing khenalai takhuk Khoroksa ni Langmabai Gwdaljak hamjangmani kothmarokno. O kothmani bisingtwi mungsasuk srang mungmana hwnwi kha khlaio. Abono konyai o video no paithak jora naina bagwi. Himdike asa kok kwbang saya karei khwnai nailai siwan o takhukni kothmano. Ang kha khayo norok paithak jora no naina hwnwi. प्यार तूने क्या किया O takhukbai o burini kami hinke thanchano. Hinke brok school logo thanchakna thanglayo. School thanchana porilayo. Haibon o takhuk hinke o burini hamjak thangka pruno. Haibon o takhuk saragya o burini bini bwkhani koglongno. Bwkhao simin sobui tongo. Hinke bohanyo barbar tinile kubunya saire nai hinai thang. Haibon o saragya lasima ba. Aw hasa hamjago hinke ba. Lasima bo tongnani bile hayna. O buri hinke o takhukni best friend si. Haibon o takhukke hamjagi thangka. Hati no 3 year ngi thangka. Sarage lasiwi mang. Ulokhobo bile lachiwo hinke ba. Bini donle yakti o buri no purpose khaikya. Aproko o buri bo gosieka hamjago hunino. Aproko bile tongthojaka o takhuk. Aw kubi hamjanga borongno seman khanke ba. Nang angphano tongthongnai bile hayda. Hanke bro kahamgna tonglakya. Kahamgna hamjak tonglakya. Abon yagoloke bro kono metric exam rewoi kono pass khlai laikya. Hanke bro class 11 oke bro ni school juda ngai thangka. School juda phano bro phone rok korok salai tong jora malai lai. Hanke bro haike mangno class 12 kaka kono. Apro ko boroi o takhukno break up khaireka. Hanko takhuk boroi bwkhao dukhu tekto nangjaka. Haipon o takhuk o boroi no pogoi meya. Tamo hanke asa bwkhabai hamjak thangka. Bo pognani lama samanjagriya. Haikino talsa talna ngai thangka. Abon yagoloke o takhuk tase sauka borino. Hamjago angnona hamjago hune. Hanko bori saka. Nina ama babu song ano sajagla khane. Hanko takhuk saka. Ane ama babu song nona sajagi engya sajago hune. O takhuk bina ama babu song bo o borino chinewo haba hamjago. Haipon o bori poitu saya. Hamjago hunke anoni na ama somai kok sarde hine saka o bori. Aproko takhuk bina amana kol khai saka. Ama nang mai ani bari kok sana ponu. Tai mung bo sai khnaraga bina amano o takhuk. Hanko o takhuk bina ama bo kok sana go sika. Aproko takhuk o burino saka. Nang ama mai kok sana ke iko sadi hine. Aproko buri kok sana nalia. Hanko yang o takhuk bina ama babu songke kok saradi ba nini buri bai hine tongka. Hanko takhuk bina ama babu songo dukh ramu sing yabagai. Bobini donli buri bachi kok sarasiu bini buri hine yang o takhuk ke blaine bwkhao tekto angja tamo hanke o buri ni bagai tau bina ama babu songno tatar kok sawi ma tongkha keba jotono koyo please tatala hamjangmano phunugoi keboni bwkhabai ta thwngdi nino tatal hamjangma borok Khoroksa langmano hamye khairi mano Langmabai Gwdaljak YouTube channel ni ang semon nang hamjagi hanke purpose khaiphano gosia tongo toba haki hamjagi tetei hamjago hunai keboni bwkhabai ta thwngdi tamo honke nino tatar hamjangma borok Khoroksa langmano hamye khairi mano nesa khaima ke thoiba sakna srai thangu haibano hamjangmani honke thoi simuk tei thangya abagino obo langma tongsangno pogima yangai thangu abono keboni bwkhabai ta thwngdi aw norok jotor kahamkono bujui srangni man khanani kha khlaio paithago please o video no sajakheba like share tei subscribe khairedi hambai